wabethelwa Nkosi mdali wami Baba ngiphize Kwenzenjani Golgotha uzamazama umhlaba uzamazama izintaba uzamazama amagaga kwenzenjani namhlanje Pilato wabethela umuntu kwakhothama ilanga wabethela umuntu kwakhothama izintaba kwenzenjani waphipalela ngemini wazamazama izintaba wazamazama imfula kwenzenjani Pilato kwenzenjani sitshele kwenzenjani Khepho Maria sebeyakhala khepho Maria sebeyazidela ungakhali Maria ungakhali siyazi kubuhlungu uzithwala siyazi kubuhlungu uzithwala siyazi kubuhlungu uzithwala uqeda lapha sewuyafelwa khepho akafanga umntanakho khepho akafanga kodwa ulele nje kuphela uyokuvuka ngosuku lwesithathu ungakhali Maria awududuzele mntakababa Lotana
indodana kaNkulunkulu uzube nami embusweni wakho. Ngiyakwethembisa namhlanje ngizoba nawe eparadise kaBaba namhlanje, ngoba phela mina ngiyindlela yeqiniso lokuphila. Akekho ongenza kuBaba engenzi ngami, akekho. Kepha kuyokudlula izulu lomhlaba nezintaba zinganyibilika, kodwa izwi likaBaba liyokuma kuze kube naphakade naphakade.